Awle, KT channel panin a thakin a muak kik ing ei. Tuni pen USA gamvai le Israel le Iran te vai, tua mah luhcilh suk photphot dih ni maw? Luhcilh i cihte tua thu genpihna nei pen ni cihna hi. Ina, hih kidona pen i gengen hangin a maw, i gen nai loh na tam lua mahmah e. I gen nai loh pen na tam lua mahmah ina, i gen dingte ina, Israel ten kal khat sungah i kei le kal nih sungin a, Iran pen ka sawm khempeuh ka zo man ding uh hi, cih gen uh ina. Tua ciangin a, tun Iran te ina bang thu ong nei hiam? Bang dan ina amau ong gamta ding hiam? Kisurrender ding a hiam? USA ina, Iran te aw, kisurrender lel un, ci mawk ahih ciang maw, a kisurrender ding uh hiam? Ahih kei le kisurrender nuam lo ina sih dongin a pang diam cih hi ding hi. Tua ciangin a Israel ina Iran te kiangah a gen uh, a thuvaikhak uh, ahih kei le a gualzawh zia uh a gen pen Iran te ina mansa i tam, thukkikna nei vet lo ahih manin a, a man taktak ahih le pen Iran pen zawm cih takah a zawm khin ziau na hi ding suak ahi ve maw? Tua hi tak ciangah tua thute gensuk ding hi hang. Tua ahih manin a subscribe na piaksak inla maw, like na meksak keuh inla, tua hi le video et pen nuam mahmah se ding ahi ve. Ci ni aw le. Ina gamvai gen i ciangah i aw, i zat dan kammal nawh ahi zong, nawh lo ahi zong, uai ahi zong tua pen hoih penpen ding dana ka gel hi ei maw? Ina, saisai aw pawlkhat ten cin, pawlkhat ten uai luai ong ci zong om ina, bangbang ahi zong ina, a laihawl penpen dia ka ngaihsut khat hi cih khat tua gen nuam ing ei maw? Ina, khatna gen suk pah ni. Israel ina Iran pen bang hanga tua zahtaka ngap hiam i cih takteh, amau Israel te ina Iran te pen a pilna uh le a siamna uh le a neih le lam pen na na tel lua ahi ve maw? Tua a na tel luatna hangin a na ngap mahmah na hi ina, tu ina kal khat khawng a cing ding hita. Kal khat a cing ding hita ina galkap pen tampi tak that khin ina, tua bek tham lo ina a makaipite uh pen kua bang kap lum khin, si khin hi ci zen ei ve. A si masasa makai a thak kibulh mengmeng se ina amau zong maw, tua i tang di, tua bawk thum tang di, bawk nih pa kahto cih dan khawng a na hi samsam veve sam napi uh ina, Israel ina ong thugenna a bang ci gen hiam cih leh, kal nih sung bekbek ina ka sawm khempeuh ka vat zan gai khin ding uh hi, ci mawk ahi ve. Lau kei veve taksa ing. Iran pen gam khat ahi ve. Gam khat ahih cianga tua gam khat pen kal nih sunga zawh a sawm pen Russia ina Ukraine pen tun kum bangzah hiam kap ta, zo nai lo ahi ve. Tua ahih cianga Israel ten zong kal nih ci, a yang kal nih in zong bel zo pah inteh bel cih ding bel hi tuan lo maw? Amau i kimuan zia a genna zong hi pah lel ina, a bangbang ahi zong ina kal nih sung ina ka zo ding uh hi, ka sawm teng uh ka zo ding uh hi a cih limlim bel kimuang mahmah a sa hi ing e, kibang maw? Nak kimuan sa hi. Tua ciangin a ngap mahmahna uh le cihtak a sak het lohna uh, tua a gen nopna zong hi pah ina kei bang tua ding. Tua tak ciangin a, hih thaupi a min tuamtuam na na tam peuhmah ina, lawngchia i cih mate, lawngchia ahih kei le missile tampi tak, hih Israel IDF lamte ina kapsiatsak zihziah khin hi ci mawk ahi ve. Tua hi tak cianga amau ina Israel ten gal a dote muh peuhpeuh, tuah peuhpeuh cih dan ina gal na na do het lo ina, zan ina galvanleng 60 leng khesak uh ina, tua galvanleng 60 tawh a lenkhiat vua a nasep uh pen, a target pen uh pen bang hiam cih leh, amau gam a kap thei lawngchia nam, tua ciang missile nam, drone nam, hihte limlim pen khahsuah vet lo ina a kap uh hi ci ve. Tua tak ciangin a tua pen, amau pen a gam le a minam dih vua galkuana si le mana, si ding maw si lo ding cih kitel lo a vanleng tawh a va leng uh hi ina, galvanleng 60 tawm lo ahi ve. Galvanleng 60 va leng ina, Iran te ina Israel te a kapna uh missile omna mun a phualpite pen va kap kham ziahziah hi ci. Tua takte zana a kap tawh a kigawm ina, nai 20 le nai 4 sung, nai 40 le nai 8 sung ina ci, a phualpi uh maw, a phualpi uh, lawngchia phualpi cihte pawl, missile phualpi le drone a koihkhopna uh phualpi, tua a phualpi panin a, Israel kap den uh ahih manin a, tua pen amau na ciamteh lian ina, thautang lenkhiatna mun aw, ma mual pan hong leng e cih nak vua tua mual teng pen amau na na zong pai ina aw, hih tengah a kuam e cih na vut pah lianlian dan ahi ve maw? Tua hi tak cianga tua a vuhna uh le a siacip dipdep, a kikap nasa pan ang kikap nawn ngiat lo siacip dinga, a kipsak uh mun 40 kap sia ci ci ni. Khau pai tak taktak ahi ve hi IDF te lian taktak bel maw. A si le si a zong amau zong a kuan hi takpi inah zong a lawmte dia poi penpen va sem uh ahi ve. Tua ahih maninah hih IDF te in nasepna pen maimai lo, gelkholh nasa nei dimdiam inah a kap uh hi mawk in. Tua tak cianginah amau nambat nihna bang ngaihsun hiam cih leh i vanleng tawh a kapte a va len uh takte i tua Iran te inah amau gam tungah a len sungah kapkhia thei mikmek ahi ve. Tua kapkhia thei ahih cianga tua vanleng bangci dia a leng laite a na man radar cinah a na mu thei mengmeng. I tua cianginah vanleng kapna tawh a kap a khak kei le zong zuizui inah a tawp dong mah a naitan mah maw, a zuih theih tan zui in tua sunga kapkhak ngeingei puaksak ngeingei sawmin tua a puak zawh kei le la amah a len tan dia len khitte bel a bom pen a kia di ai kei le puak ding hi lel inah tua dana a zuizui thei thautang zong amau na nei pian hi tuak ahi ve. Tua hi tak cianga tua dan nam zong pen mun 40 le mun 7 bang kapsia khin hi ci. Amah radar cih ciang a mun tuamtuam mual tuamtuam khawng a koih dingin a tuate kipeipei dingin galvan lengleng maw cih pen a na en ding na hi inah tuate zong pen amau kakuaisi sun. Tuate pen amau a dia a suksiat masak uh kul. Tua hi kei le vanleng tua lam pan hong leng ei, hua lam pan hong leng cih mu den ding ahih mana maw. Tuate pen mun 40 val, mun 47 kapsia inah nung deuh mahmah vanleng 60 a lengin mun 30 kapsiat beh lai hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga Israel kumpipa inah thu hong gen inah bang gen hiam cih leh tu inah Iran gam a tunglam pen ko i khut sungah om ta hi. Ka ut dandan unah a leng thei hi pian ta ung ci ve. A ianginah a tel zaw deuhte na gente bel ai leh ut dandan a, ut dandan a lenna khawl dia du cih dan nam bel hi thei nai lo inah galvan leng a va lenga a va kap dingte nam bomtang a va khiat dingte zong pen a siam a zong a siam tungtuang deuh maw, a kisin tung namte ahi lo, a kawi len a kilumlet thei, tua ciangah a sik lam khawng a kipeimang thei namte tuate bek a kisawl ngam lai hi cinah a gen zong om ci. In a iang a gam buppi ai kei zong gentehna in Kawlgam bang hileh Chin Pyine tung bel ai leh galmuang mahmah, ai kei le Sakai Tai ciangciang galmuang mahmah cih dan lai ahi suak ve maw. A gam buppi ahi kei zong inah seh thum suah seh nih bangah Israel te inah nuam takinah vanleng lengsak ziahziah thei ta hi cih tua zong kigen inah zong hi takpi ding hi. Tua ahih manin a thupi ngaihsut uh pen amau Israel gam a kap kik theih nading tua pen nambat khat. Tuate amau tuate a va kapsia ding a va lengte vanleng a na kapkhia thei dingte radar te tuate suksiat nambat nih. Tuate a target pi penpen uh bel ai leh i theihsa banginah nuclear bawlna set zungpi a neih uh mual lian mahmah om hi ci. Tua mual lian mahmah in nuai-ah pen amau khuapi dan sena khuapi bangci a mun muanhuai mahmah nei ci. Israel te i leivuhna bomtangte khawng zong vutsuk le a ban zo tapang ding hi lo. A sunga ten zong thau ging zong a za nai ding hi lo. Tua dong taka vuhsuk nading pen Israel ten tua dan thautang nei vet lo hi ci. Tua hi ciangah Iran ten pen lau vetvet lo ve. Ina tua banah tun Iran te ina i a gen uh cianginah Israel a kap khit zawh pen missile tawh kap pah inah tang 200 bang tawh, tang 300 bang tawh kap pah hi ci. A hianginah i Israel ten pen tua a missile te uh, a rocket te uh, a kapkhiatna a drone te uh pen a phualpi na kapsia pahpah ih cianga nisima hua ten pen 300 ta tawh kap a sawm hang a mun uh kisia mang ahih ciang a munpi uh maw. Tua ih cianga i 300 a kap, a zing ciang 200, a thai cianga 100, tuin a tang 20 khawng, tang 30 khawng bek lawn zo uh ci. A munpi uh tampi tak kisia ta ih ciang maw. Tua ih cianga tua hanginah nisiminah Israel a kapna uh pen a thautang uh bei semsem, ahih kei leh a kapna mun ding uh a thaipi ci ni maw. A tua pen limsiat lua ih cianga kap kik zo nai lo maw. A hiang a kap vet lo cih dan bel hi lo. Nisima a kap tangtang zah ding uh kap zo lo, kikhiam suk mang hi ci maw. Tua ih cianga thautang lian galkap 10,000 100,000 a om phial zonga bom liante hong leng suak zo leh tua pen lauhuai veve maw. Mi tampi, inn tampi sia ziau ahih cianga amau thau galkapte i thau tawi khawng tawh pen tai inn golpipi puk sam lo maw. Tua ih cianga a thupi penpen inah tua missile hong lut thei dingte pen a mun va susia. Hong kap sunsun le zong tua paninah amau na na do kik uh maw. Tua pen i theih ding kisam hi. Israel te galdo dan pen pilna pa mahmah hi maw. Tua cianginah a nuclear bawla Iran te inah a bawla a makaipite uh pen tuate pen bangzah hiam cih leh kua that khin hi ci. Kua that khin hi ci inah tua ih ciangah amau lampang pan zong pen lungkia mahmah ta ding uh ahi ve. Lungkia mahmah ta ding cih pen kimu thei. Bang hiam cih leh a mimuan mahmah uh, a suan mahmah uh, a makaipite uh hi mawk ahih ciang maw. Tua ih ciangah tua tawh kisai pen a lung uh kia khin mahmah, kisurrender ding mai ngaihsun ding uh hiam, ahih kei leh koi cih ding hiam cih pen bangmah kithei nai lian lo maw. Ahi zonginah US in bel bang ci hiam cih leh kisurrender mai un. Bangbang ahi zonginah kisurrender mai un. piang mahmah lo hi uh teh. Tu-in ah kumpipa omna nangawn zong pen ka theih sitset uh hi-in ah a kap nuam lo bek hi ung. Tua ahih manin ah ko i gam le van le nate nong suk ngeingei vua le pen na gam mun a theih ngei loh gimna lianpi kong tungsak ding hi, ci-in ah US kumpipa in ah a gen giap ahi ve, Pu Trump in maw. Tua ahih ciangin Israel in ah Iran te leinuai a munpi tua den a i gen mual nuaipi ah maw, mual golpi tak i nuai a pen ko kapsia zo lo ding ka hih manun ah US in ah hong huh kisam hi, ci-in ah gen a, tua pen amau thautang in cin lo takpi mah hi. Tuate a thautang uh zong US in pia leh a vanleng tawh in pua zo lo ding. Jet fighter te in ah tua leinuai a kapsiatna, mek zancipna thautangte pen pua zo lo. Kg bekbek in zong bangzah ci leh aw, khat hi in maw, jet fighter te in pua zo lo hi ci. A pua zote pen i kuate vanleng pua zo hiam cih leh, USA te i vanlengte bekin pua zo, US vanlengte bekin maw. Tua pen US vanleng i cih ciangin ah nam tampi tak na om in ah, B2, bomber B2 ci-in ah, tua bomber B2 te bekin ah tua thautangte pua zo in, tua zong pen khop keikei mahmah ding hi ci lai ve. Tua ahih ciangin tua in khesuk leh bel leinuai a bel zan dipdep ding, a kua leh teng uh bingcip ding hi ziau maw. Tua pen siatna lianpi tak khat bel tua teng a tung ding hi-in ah, tua pen Israel kumpipa in ah bangbang hi leh nong huh nong panpih uh kul hi. Hih a nuclear bawlna set zungpi taktak pen i kap khap kul hi, tua hong huh un ci-in ah ngen hi. Hih tawh kisai US in ah hong huh nung e, hong panpih nung e, a cih lian lo hangin ah tua vanleng le van pawlkhat pen gamgi lamah hong tuah nai hi ci-in ah, i video masa zong gen hangin ah, hong chop ci ni maw, vanleng dangte le tua bomber B2 te le tua bom tang liante pen Israel te huh sawm ahi kha tam maw ci-in ah kingaihsun. Tua pen a huh ding leh bel Iran te a dia bel siatna lianpi tung ding hi ta maw. A hiang tua ma in bel Pu Trump in bel bang ci hiam cih leh hong kipia mai in, surrender mai un, nuclear bawl kei nung na cih nak vua leh hih kidona panin a khawl ding hi lel ih manin ah khawl lel ni, hong ki-ap un. Tua leh leitung a dingin le no a dingin zong i tu i takhang a zong hoih zaw hi ci-in ah ngen ngen in ah a kipiak nop kei vua leh bel Pu Trump in bel kap takpi mai de maw. Kap taktak mai de hi. I Pu Trump pen hi lut, hi tutup, hi vavat in maw. Kap takpi kha leh pen dahhuai mahmah ding hi ve. Thuthak penpen tawh kimu kik ni.